чӀал ви тур къалхан тир, гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал. Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирайтӀа, мичек яни, вучиз чна кьирайтӀа. Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. 1999 лагьай йисан ноябрдиз вири халкьариз хайи чӀалан югъ яз тайинарна. И югъ сифте яз 2000 лагьай йисан 21 лагьай февралдиз Парижда ЮНЕСКО-дин штаб-квартирада къейдна. Дидедин чӀал, за ви къуват квел гекъигин, гьикьван фикир авуртӀани, заз вун гекъигдай затӀ жагъизвач. Ахьтин затӀ дуьньядин винел алач. Ви къуватдин дережа дагъларилай кьакьан, гьуьлерилай дерин я. ЧӀал, им вири халкьдин гьерекат, яни инсаниятдин уьмуьр амай кьван ишлемишзавай алат я. ЧӀалан куьмекдалди инсанри чпин фикирар, уьмуьрар ачухарзава. Гьар чӀал тамам дуьнья я. ЧӀал, им халкьдин руьгь, адан шадвал, тӀал, ядигар ва хазина я. Еке гьуьрметдиз лайих тушир са чӀални авач. Гьар са халкьдиз вичин чӀал ава. Ам адан аялриз дидедин сес хьиз, хайи чилин фу хьиз багьа я. Дидедин чӀал, вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар акатда, заз чилин шардилай лув гуз кӀан жеда. Седакъет Керимовади чӀалакай икӀ кхьенвай: Ам зи иман, ам зи пӀир я, ам зи суьгьуьр, ам зи сир я, ам сабур я лезги чилин, ам абур я лезгивилин. Ихьтин чӀалар кӀелайла, бес гьар са инсандик лувар акатдачни? Дидед чӀала чаз сифте яз чирвилерин алемдиз рехъ ачухзава, чи акьул къана жагъ артмишзава. Дидед чӀал чи уьмуьрдин чирагъ, ихтибарлу даях я. Четин югъ атайла, къайи хажалатди рак гатайла, ам рикӀиз тесели гудай жирягь хьиз рахада, гагь адакай тӀал кьезилардай мелгьем жеда. Дидедин чӀал, вун зи намус я, намус хуьдай жуьреда вун хуьн чакай гьар садан пак буржи ва везифа я. Вучиз диде лезги чӀалал рахазмач? Вучиз инсан инсан чӀалахъ ягъазмач? Лагь, вучиз чун къакъатзава чӀалавай, лезги кӀвале цӀай хъувунвай къулавай? Эй, зи къадим, зи лезги чӀал, гзаф халкьар гьейран я вал, рагъ я вун, нур вегьезвай чал, чими юкъуз шагьвар я чӀал. Хизан кар тир дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чир хьун тир им бахт еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке гатӀунайтӀа, веледдивай жеда куьн. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвезва цӀу какахьда, хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я куркурдивди авахьда. Меци ширин, акьул дерин гьуьл я вун, дустарив гуз вердишер чи гъил я вун, гьар меслятда, гьар межлисда кьил я вун, женгералди намус михьиз хьайи чӀал. Лезги чилин туьхуьн тийир рагъ я вун, Шарвилияр, ви далудихъ дагъ я вун, вун амай кьван лезги мелез сагъ я вун, сад Аллагьди чаз бахтунай гайи чӀал. Зи хайи чӀал, хуьда за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз, хуьда за вун багьа-багьа са затӀ хьиз, шадвилелди гъиле кьадай тарат хьиз. АватӀани гьар са хизан патарал, агудзава вуна чуьруь лезги чӀал, хуьда за вун манидалди рикӀел гъиз, цаву вичин къужахдавай гъетер хьиз. Вири асирра ви даим хуьх, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал, вун хуьн патал къурбанда за зи цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Виш асиррин ядигарриз атай чӀал, Мили, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Гьар гафунихъ мана-метлеб-диб авай, гатфарин цӀийи элхен-гелхен хиб авай, вичин чка, гьам дережа, диб авай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. ЧӀалан сирер зи хва чирна куьтягь жеч, куьтягь тежер саягъ сирер инсандин. ЧӀал авай халкь суьргуьндани куьлягь жеч, куьз лагьайтӀа чӀал я куьлег ватандин. Зи чил чилерай жаннетдин са пӀипӀ я, зи чӀал чӀарарин манидин са сес я. Куь кьисмет, кьадар рикӀе къеневаз, ивидалай ифиз жеда зун, камалдин гъиле къалханни тур яз, куь даимвилиз замин жеда зун. Куь къвезвай тӀалар жуван рикӀе кьаз, Сулейман, Саид, Эмин жеда зун. Валай зи хва чӀал багьа я, чӀалалайни чил. Чил хвейидан кьейилани агъуз жедач кьил. Бубайрин руьгь кӀевиз хьана, лезги чилиз икрам ая, лезги чӀалаз икрам ая. КӀелин жуван хайи чӀал, ктаб, журнал, газетар, лезгинкадал ийиз кӀвалер, вине кьан пак адетар. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан, ракъинал хьиз зар алай, чӀал квадармир, гьамишанда кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз жеда куьн. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Малум тирвал, 21 лагьай февраль ЮНЕСКО-дин къарар бинедал алаз дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ яз къейдзава. И югъ къейд авунин кьилин везифа халкьарин зурба хазина чӀал хуьн я. Виждан авай гьар са инсандиз вичин чӀалан, тарихдин, медениятдин, эдебиятдин къадир жеда, ада вичин халкьдин къайгъу чӀугвада. Эхиримжи йисара СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондани чӀал, меденият, эдебият дибдай чирун, вилик тухун ва дережа хкажун важиблу месэлайрикай сад яз кьуна, адаз еке фикир гун истемишзава. Азиз дустар, ингье им ирид лагьай сефер яз чи районда уртах илимдинни тежрибадин конференция кьиле фида. Къенин конференциядин тема СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилейдиз талукьарнавай лезги литературный чӀал арадал атунин ва вилик финин рекье СтӀал Сулейманан яратмишунрин метлеблувал. Конференция ачух авун патал гаф гузва муниципальный район Сулейман-Стальский райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Буюр. Гьуьрметлу къенин конференциядин иштиракчияр, гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу мугьманар. Дугъриданни, ирид лагьай йис я чна и илимдин ва тежрибадин конференция тухуз районда. Конференциядин вилик районда жуьреба-жуьре мярекатар тухузва, чӀалаз талукьарнава, чӀал хуьниз талукьарнава, чӀал гегьеншаруниз талукьарнава, чӀалаз гьуьрмет къалуриниз талукьарнава. Им гъвечӀи месэла туш, им чи яратмишзавай интеллигенциядин, образованиядин идарайрин ва вири чи халкьдин кӀвалахдин нетижаяр я. Гьавиляй эвелни-эвел за квез къенин югъ, къенин чи сувар, къенин вири дуьньяда къейдзавай сувар рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. И мубаракунихъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава хьи, гьакъикъатда къурхулувал, къурху ква, къурхулувал ава чӀалар квахьунин. Гьар йисуз кьвед-пуд чӀал дуьньядикай магьрум жезва. Инсанар амукьзавач, чӀал амукьзавач, чил амукьзавач, иесивал амукьзавач. ГьакӀ тахьун патал чна исятда амаз бегьем зегьмет чӀугуна кӀанда. Гьа и къе чун кӀватӀ хьунни гьа и зегьметдин себеб язва. Чухсагъул квез виридаз, зегьмет чӀугвазвайбуруз чӀал хуьниз. Им гъвечӀи месэла туш, чна акьалтзавай несилдиз, иллаки совет гьукумат чкӀайдалай кьулухъ арадал атанвай несилдиз, гьа и месэлаяр гьабур бейнида хьун патал чна вирида зегьмет чӀугуна кӀанда. Зегьмет чӀугвазва, за чидай гьал чи районда тухузвай кӀвалахар, чаз маса чара авай туш, чун Куьре вилаятдин юкьни-юкь я, макан я. Чаз яратмишзавай интеллигенциядин кьадарни тӀимил туш. Гьабуру арадал акъудзавай шейэрин ерини пис туш, хъсан я. Чи райондин гуьгьуьларни адет тирвал гьахьтинбур я. Яни адет хуьн, бине хьун, гьа бине хуьн патал чна зегьметни чӀугвазва квехъ галаз санал. И кӀвалахдихъ вичин себебни авачиз туш, гьелбетда. Заз чидай гьалда, амай лезгийрини и чна ийизвай эвер, чна гузвай эвергунар кьабулна, сад хьиз, са къуватдалди, са румдалди кӀвалахна, зегьмет чӀугуна, чи чӀал хуьн патал вири кӀвалахар ийида. Заз инал чи виринал за фикирар конференциядиз талукь яз чна, гьелбетда, макъала кхьин, абур ийида чна, чи вилик квай месэлаярни, и конференцияда акъуднавай, конференциядиз талукь яз акъуднавай сборникрани ава, гьам топонимикадин месэлаяр, гьам школайра, са аялрин бахчайра, библиотекайра тухузвай кӀвалахар. Абур вири къейд авунва. Резолюцияни кьабулнава шазан. Заз чидай гьалда, резолюциядизни гьам гьял хьанвани, анал эцигнавай месэлаяр гьял хьанвачни, инал конференциядал къиметни гуда. Заз куьрелди лугьуз кӀанзава, яргъалди зун рахадач, эвелни-эвел заз вири и конференция жедалди тухванва бегьем мярекатар. Лап рази жеда, чи халкьди хъсан кьабулнава мярекатар. Аялрин бахчайри хъсан мярекатар тухванва. Школайри хъсан мярекатар тухванва. Библиотекайри, библиотекайра, ктабханайра, хуьрерин культурадин маканра тухванва, чи районда тухванва, яратмишзавай интеллигенция тухванва. И вири и кӀвалахар тешкилнавайбуруз заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гъалибчиярни конкурсрин къажунра тайин хьанва, гьабурузни чи патайни ва мергьеметлу фонд Имам Яралиеван Умуд, гьа фондунайни пишкешар агакьда. Гьамиша куьмек гузва чаз и фондуни, мергьеметлувилин кӀвалахар кьиле физва чи районда. И жигьетдайни куь виридан ихтиярдалди фондунин тешкилатчийриз, иллаки Имам Замудиновичаз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьамиша чаз куьмек гузва, ихьтин социальный проектар кьилиз акъудзава, чӀалаз, чӀалан, медениятдин, эдебиятдин фикириз. Ихьтин кӀвалахар мадни хьана кӀанда районда, мадни жеда, мадни чӀехи куьмекар жеда чаз хъсан кӀвалахзавай юлдашриз, чи муаллимриз, чи юлдашриз, яратмишзавай интеллигенциядиз. Идахъ галаз сад хьиз заз къе лугьуз кӀанзава, мубарак ийиз кӀанзава чаз виридаз Майрудин Бабаханович Бабаханова, чи халкьдин шаирдин гъиликай хкатнава лезги чӀалан, лезги-урус чӀалан словарь. Имани чӀехи гъалибвал я чи райондин агьалиди, чи шаирди, чи чӀалан рикӀ кузвай, халисан лезгивал квай чи эркекди ихьтин ктаб акъуднава. Имани чаз еке ядигар я чи халкьдиз. Институтривай тежезвай кӀвалах са вичин гъилералди авунва. Чухсагъул Майрудин Бабахановазни чи патай. Ктабар акъатзава, ктабриз чна фикир гузва, исятда акъатнава кьуд ктаб лезги чӀалан, чавай ктабарни агакьнава. Гьелбетда, ктабриз къиметни гана кӀанда. Чи муаллимриз ава ахьтин гьунарни ава, алакьунар ава, чирвални ава, тежрибани ава. За тӀалабда вири лезгидалди акъатзавай шейэриз куьне къимет гун. Чаз ассоциация ава. Ассоциациядини бегьем ери авай кӀвалахар тухузва. Ассоциацияди чи вилик эцигна кӀанда, жуьреба-жуьре комиссийрин правительстводин вилик эцигна кӀанзава. Чун и ктабриз килигдай, абуруз къимет гудай вахт хьанвач, гьакӀ гъилелай тупӀалай авурла чаз аквазва чи аялриз тарсар гузвай, акъудзавай ктабар тӀимил кьван залан жезва, залан хьанва. Ана авай конструкцияр, къурулушар предложенидин, гафарин жигьетдай. И кӀвалахар жезмай кьван хкудна кӀанда. И сад лагьай классдин ктабдиз виликамаз фикир гайила, куьлуь-шуьлуьяр мумкин я абур хьун, иллаки вичин кӀалубдиз, гьам адаз, ана янавай шикилриз фикир гайила чаз аквазва, ахьтин гъалатӀар тӀимил туш. А гъалатӀризни чна фикир гана кӀанда, абур гележегдин ктабра акъудна кӀанда. Ана конструкцияр урус чӀалан таъсирдик хьиз кваз хьанвайбур ава. Дуьз туш, ахьтин кӀвалахар чна саналди арадай акъудун лазим я. Гьелбетда, им икӀ лагьай гаф туш, гьукуматдин сиясат урус чӀалаз фикир гумир лагьай гаф туш. Урус чӀал, гьелбетда, чи гьукуматдин чӀал я, урус чӀал чаз чизва, урус чӀалал чна зегьмет чӀугвазва. Вири чи арада авай алакъаяр маса халкьарихъ галаз илимдин жигьетдай, техникадин жигьетдай урус чӀалал кьиле физва. Амма гьа са вахтунда чи чӀални гьукуматдин чӀал язва. Посланидани, жуьреба-жуьре эвергунрани правительстводи, гьам чи гьукуматди, гьам Дагъустандин и месэлайриз кьетӀен фикир гузва. Жуьреба-жуьре министерствайрини. ГьакӀни чаз мумкинвални ава, чаз ихтиярни ава, чна гьакӀ авунни лазим я. Чи чӀал вилик кутун лазим я. Путина вичин ихтилатрани ийизва. Халкьдин милли чӀалар вилик кутун лазим я. Эгер чаз чӀал амачиз хьайитӀа, за чна вирида лугьузвай гафар я, зазни лугьуз кӀанзава, чун амукьдач, чи ивирар амукьдач, чи бине амукьдач, чи чил амукьдач, чун иесияр яз амукьдач. И кӀвалах чаз виридаз чир хьана кӀанда, чна зегьмет чӀугуна кӀанда. Са вацра хьайитӀани, са юкъуз хьайитӀани, хизанра, кӀвалера жуван чӀалал рахаз зегьмет чӀугуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чна им чи дидедин чӀал я, дидедин лайлайдин чӀал я, им чи тарих я, им чи вири я. Чна и чӀални рикӀел аладайла, чна ахпа вучизвайди, чун иесияр тушиз амукьда. И ихтилатар, эвер гунар, гьелбетда, вирибуру лугьузва, инал аялриз алай хъсан лагьанва и ихтилатар. Зазни тестикьариз кӀанзавай и кӀвалах гьакӀ тирди, гьакӀ авуна кӀанзавайди. Мад сеферда, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу юлдашар, квез къенин суварин югъ мубарак хьуй. Конференция кьиле фида, конференция са шумуд паюникай ибарат я, секциядин кӀвалахар, секционный кӀвалахарни кьиле фида. Исятда атанвай мугьманризни гафар гуда, гъалибчийризни тебрик ийида. Ахпа секцийрал амал авуна чпин сятер, йикъар тайинарнава, кӀвалах тухуда. Мад сеферда квез мубарак хьуй, конференциядикай чи халкьдиз, чи чӀалаз хийир хьуй. Сагърай куьн. Азиз тир юлдашар, заз гаф гуз кӀанзава чи къенин конференциядин мугьман, «Лезги газетдин» кьилин редактор, чи гьуьрметлу Ибрагьимов Мегьамед Ибрагьимовичаз. Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу лезгияр, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалияр, мугьманар, къенин мярекатдин иштиракчияр. Эвелни-эвел ихтияр це заз квез виридаз кьилди жуван ва чи багъри «Лезги газетдин» редакциядин вири коллективдин тӀварунихъай вири дуьньядин халкьарин дидед чӀалан югъ мубаракда. Хайи чӀаларин муаллимриз, хайи чӀалахъ галаз алакъадавай гьар са пешекардиз и югъ иллаки кьетӀенди я, пешекарвилин сувар хьиз кьабулзавай югъ я. Къуй абурухъ кӀвалахда мадни еке агалкьунар хьурай. Алай аямда Нариман муаллимди къейд авурвал, хайи чӀаларин месэла хцидаказ акъвазнава, хейлин чӀалар квахьунин къурхулувилик ква, и кардихъ галаз алакъалу яз, гьа ихьтин къайдада тухузвай гьар са мярекат им хайи чӀал хуьнин карда са лишанлу вакъиа хьиз кьабулиз жеда. Вучиз лагьайтӀа, авайвал, авай гаф лугьуз хьайитӀа, хайи чӀалариз, медениятдиз талукь мярекатар амай хилерив гекъигайла тӀимил кьиле физва. Амма зи фикирдалди, и мярекатрин сан артухарна кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа гьар са инсандин, гьар са халкьдин, гьар са гьукуматдин бинеда авайди эвелни-эвел руьгьдин ивирар я. Руьгьдин ивирар квекай ибарат я? Сад лагьай чкадал хайи чӀал ала. Вилик фенвай уьлквейрални чӀехи фикир гузвайди илимдиз. Илим вилик фей вахтунда пара кӀвалахар вилик физва, яни уьлкве вири рекьера еримлу жезва. Хайи чӀаларин илимни авайди. Чи муаллимрилай эгечӀна хьиз, алимрилай хкатдалди, шукур хьуй Аллагьдиз, Дагъустандин амай вири миллетрив гекъигайтӀа, къенин юкъуз лезги халкьдихъ вири жуьредин гафарганар ава, башламишна хьиз лексикадинрилай хкатна синонимралди. Ахпа кьве гаф заз и СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда хайи чӀал хуьн патал кьиле тухузвай кӀвалахрикай лугьуз кӀанзава. Жув «Лезги газетдин» кьилин редактор яз, сифтени-сифте газетдиз къвезвай макъалайрин патахъай. Чаз виридалайни пара газетдихъ галаз алакъа хуьзвай авторар и районда ава. Вахтунда энгел тавуна гъиле-гъилди, чахъ ина хсуси мухбирни авай туш. Хсуси мухбир авачтӀани, районда кьиле физвай вакъиайрикай вахтунда газетдив агакьарзава чкадин мухбирри макъалаяр. И кардин патахъай заз абуруз сагърай лугьуз кӀанзава. Чахъ галаз датӀана алакъа хуьзвай хайи чӀаларин муаллимрал гьалтайла и районда виридалайни пара ава. Жуьреба-жуьре темайрай кхьизва, чӀалан месэлаяр къарагъарзава, чпин фикирар лугьузва. Ахпа «Лезги газет» кхьенвайбурун кьадарда гьалтайлани цӀи Сулейман-Стальский район вилик йисара хьиз къейдин вилик ава. 1800-ак агакьнава цӀи районда «Лезги газет» кхьенвайбурун кьадар. 2018 лагьай йисуз школьникрин арада малумара виридалай хъсан шиир кхьинай чна конкурс малумарнава. Эминхуьруьн ученикди, Эмирхан фамилия зи фикирда амач, гьаман лайихлу хьанва кӀвенкӀвечи чкадиз, адаз чна гьуьрметдин грамота, пулдин пишкеш гузва. Куьрелди, вири и крар лугьузва хьи, районда хайи чӀалаз, хайи культурадиз фикир гузва, виликди тухузва, гьакӀ гафаралди ва краралди руьгьламишзава гьам школьникар, гьам муаллимар, урусдал стимул лугьузва, стимулдай шей хьайи вахтунда инсандик руьгь акатзавайди, гьи рекьяй хьайитӀани. Адан зегьметдиз къимет гайила, адан тӀвар къейд авурла. Вири и крар фикирда кьуна, гьуьрметлу къенин чи мярекатдин иштиракчияр, заз эвер гуз кӀанзава. Хайи чӀал хуьх, гьар са касдин хиве авай буржи я хайи чӀал хуьн. И 2018 лагьай йисуз кьиле фейи конкурс, конференциядин нетижада акъуднавай кӀватӀал ава, гьа кӀватӀалда тамам резолюциядин вири пунктар къалурна. Зун абурухъ галаз мукьувай таниш хьана. Гьар са пункт къенин юкъуз чаз виже къвезвай герекди. Са шакни алачиз, эгер абурукай са пай кьилиз акъудна лагьайтӀани жеди. Вири кьилиз акъудиз алакьайтӀа, чалай лезги чӀалан дережа мадни хкажиз алакьда. Эхиримжи йисара, эхиримжи вахтара интернетдикай иллаки менфят къачуна, чпихъ гьа рекьяй пешекарвал авайбурун, авачирбурунни чӀалан месэлайрикай чпин фикирар лугьузва. Гьайиф хьи, пара вахтара абур хийирдилай зиян гузва. Лезги газетдин салазни къванер вегьезвай юлдашар ава, чӀалан жигьетдай дегишвилер тухун, инкъилаб тухун патал эвер гузва. Заз и конференциядин, чӀалаз талукьарнавай конференциядин сергьятра аваз гьахьтинбурухъни элкъвена лугьуз кӀанзава. Лезги газетди чи алимри акъудна тестикьарнавай орфографиядин словардал амал ийизвайди. Гьана вуч кхьенватӀа, чи везифа я, чи буржи я гьа кардал амал авун. Чаз ихтияр авай туш къачуна хьиз гафарик дегишвилер кутадай. А везифа чи гьуьрметлу алимрин везифа я. Зи фикирдалди, ингье чаз хабар гайивал Нариман муаллимди, Майрудин Бабаханова цӀийи словарь акъуднава. Гьахьтин цӀийивилер кухтун кӀанзава гьелбетда. Девир дегиш хьунихъ галаз санал цӀийивилерни арадал атанва. Авай месэла къейд авун кӀанда. Анжах и кардал пешекарар машгъул хьана кӀанда. Заз мад сеферда квез виридаз сагърай лугьуз кӀанзава, къуй чи лезги чӀал, лезги хуьрер, Лезгистан мадни вилик фирай, мадни аваданлу хьурай. Сагърай куьн. Чухсагъул. СтӀал Сулейманан районда авай лезги чӀалан муаллимрин ассоциациядин регьбер Межидова Гуьзел Алиевнадиз гаф гузва. Буюр, Гуьзел Алиевна. Гьуьрметлу балаяр, муаллимар, азиз тир мугьманар, квез дидед чӀаларин югъ, чи пак сувар мубаракрай. Чи аялрихъ, гьакъизагъ зегьмет чӀугвазвай чи муаллимрихъ, чӀалан гвен авай, адаз къимет гузвай, ам кӀанзавай чи чӀалан сагьибрихъ, чӀалаз вафалу ва баркаллу рухвайрихъ чандин сагъвал, уьмуьрда еке агалкьунар хьурай. Алатай йис, Етим Эминан йис, чи райондин образованиедин уьмуьрда еке агалкьунар авай бегьерлу йис хьана. ЧӀал хуьнин ва ам вилик тухунин мурадалди гьам информационно-методический центради, гьам райондин дидед чӀалан муаллимрин ассоциацияди хейлин кӀвалах тухвана. Хъсан нетижаяр авай аялар, муаллимар руьгьламишунин карда мергьеметлувилин кьетӀен пай кутазвайбурукай сад Россиядин Федерациядин лайихлу юрист, общественный деятель Яралиев Иман Музамудинович я. Ада райондин яшайишда, культурадин, образованиедин ва маса хилера гзаф такьатар чара авуна. 2018 лагьай йисан февралдин 5-далай мартдин 22-далди виридалайни хъсан дидедин чӀалан муаллим 2018 кьил гана пешекарвилин акъажунар кьиле фенай. Нетижада Курхуьруьн Рагьимован тӀварунихъ галай сад лагьай нумрадин юкьван мектебдин дидед чӀаланни литературадин муаллим Анжела Шихрагимова республикадин этапда номинациядай гъалибчи ва Дагъустандин чӀаларин арада призёр хьана. 2018 лагьай йисан мартдин 21-даз Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван мектебда Етим Эминан уьмуьрдин ва яратмишунрин рехъ, Курхуьруьн Рагьимован тӀварунихъ галай сад лагьай нумрадин юкьван мектебда Етим Эминан шииратдин кьетӀенвал кьилер гана дидед чӀаланни литературадин муаллимрин семинарар кьиле фенай. Семинардал Етим Эминан уьмуьрдикайни яратмишунрин кьетӀенвилерикай докладар кӀелна ва абурун винел кӀвалах авуна. Семинарар жегьил муаллимар патал гзаф метлеблубур хьана. 2018 лагьай йисан 21 лагьай февралдиз республикадин этапда кьиле фейи «Эгер пака зи чӀал рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я» конкурсдин гъалибчи Курхуьруьн юкьван мектебдин 11 лагьай классдин ученица Кочубекова Секинат хьана. Эхиримжи вахтара райондин дидед чӀаланни литературадай олимпиадаяр вини дережада аваз кьиле фин патал управленидин образованиядин информационно-методический центрдин пешекарри еке фикир гузва ва и кардихъ вичин нетижаярни ава. 2018 лагьай йисан мартдин вацра республикадин лезги чӀалай кьиле фейи олимпиадада чи райондин мектебрин аялар тафаватлу хьана. Кьулан СтӀалрин юкьван мектебдин кӀуьд лагьай классдин ученица Мирзоева Замиради, муаллим Жерлаева Маржанат Жерлаевна, Курхуьруьн Рагьимован тӀварунихъ галай сад лагьай нумрадин юкьван мектебдин ученица Рустамова Эмиля, муаллим Майя Эфендиевна, 11 лагьай классдин ученица Абдуразакова Шумейсата, муаллим Межидова Гуьзел Алиевна дидед чӀалай кьвед лагьай чкаяр кьуна. 2018 лагьай йисан апрелдин вацра Дагъустан Республикада лап хъсан дидед чӀалан кабинет акъажунар кьиле фена. И конкурсда Курхуьруьн Рагьимован тӀварунихъ галай школадин лезги чӀалан кабинет кьвед лагьай чкадиз лайихлу хьана. 2018 лагьай йисан 3 лагьай мартдиз Дагъустандин шииратдин театрда Дагъустандин Кьиблепатан халкьарин чӀаларин 14-30 йисара авай жегьилринни жаванрин хсуси шиирар яратмишунин конкурсдин финальный этап кьиле фена. Финальный этапда лезги чӀалай Чуьхверхуьруьн юкьван мектебдин кӀуьд лагьай классдин ученица Гасанова Марем гъалибчи хьана. 2018 лагьай йисан сентябрдин, октябрдин вацра райондин вири мектебра Дагъустандин халкьарин даимвал хуьн патал дидед чӀаларин мектеблувал темадай школьникрихъ галаз суьгьбетар тухвана, диде-бубайрихъ галаз и жигьетдай собранияр тешкилна. 2018 лагьай йисан 10 лагьай октябрдиз СтӀал Сулейманан райондин информационно-методический центради Етим Эминан 180 йисаз талукьарнавай конкурсрин нетижаяр кьуна. Етим Эминан уьмуьрдинни яратмишунрин талукьарнавай сочинение «Етим Эмин — зи рикӀ алай шаир» конкурсда райондин мектебрин 10 лагьай классрин аялри иштиракна. Етим Эминан шиирар устаддиз кӀелунин акъажунра 11 лагьай классрин аялри иштиракна. Аялрин шикилар ягъунин мектебда ругуд-ирид лагьай классрин аялрин арада шаирдин яратмишунрай хъсан шикил ягъунин конкурс кьиле фенай ва тафаватлу хьайи школаяр Курхуьруьн Рагьимован тӀварунихъ галай, Кьулан СтӀалрин, СтӀалрин, Эминхуьруьн, КӀварчагърин, Агъа СтӀалрин, Цмуррин, Алкьвадрин, Сийидрин, Уллу Гъетягърин, ЦӀийи хуьруьн, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин, Шихидхуьруьн юкьван мектебар и акъажунра тафаватлу хьана. 2018 лагьай йисан 15 лагьай октябрдиз СтӀал Сулейманан районда Тагьирован тӀварунихъ галай дворецда, культурадин дворецда гъвечӀи залда лезги литературадал рикӀ алай, чпихъ чӀал чирунин карда еке агалкьунар авай ва устаддиз кӀелунин бажарагъ авай 11 лагьай классрин арада чӀехи шаир СтӀал Сулейманан яратмишунар устаддиз кӀелдайбурун конкурс кьиле фена. Конкурсда тафаватлу хьана Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван мектеб, Курхуьруьн Рагьимован тӀварунихъ галай юкьван мектеб, Агъа СтӀалрин, Къазмайрин, Эминхуьруьн, Вини СтӀалрин, ЦӀийи хуьруьн, КӀварчагърин, Кьулан СтӀалрин, Зизикрин ва масабур. Гъалибчийриз ва призёрриз управление образованиядин патай грамотаяр гана. 2018 лагьай йисан 17 лагьай октябрдиз Дагъустан Республикадин миллетрин политикадай кьабулнавай чарчин бинедаллаз дидед чӀал хуьнин ва гегьеншарунин, тарих чирунин, адетарни меденият хуьнин мурадалди райондин вири образованидин организацийра Тагьирован тӀварунихъ галай дворецдин залда Къара тӀвар алаз тотальный диктант кьиле фена. И диктантда 2355 касди иштиракна. И метлеблу карда райондин администрациядин структурайри ва маса къатари иштиракна. Нетижада райондин иштиракчийрин юкьван балл 4000 хьана. Диктантдин метлеблувал адакай ибарат я хьи, ада чи лезги халкь сад ийизва, вириз гьа кардал гьа са вахтунда машгъуларзава. Гьикьван гьа и метлеблу кардай чаз чи халкьдин рикӀ дидедихъ, чӀалахъ кузватӀа, гьикӀ чи дидед чӀал кӀанзаватӀа аквазва. Йисан къене тухвай чи мярекатдин кьадар лап еке я. Гьелбетда, вири санлай чагай азиз юлдашар, квез вири лугьуз жедач. Заз лугьуз кӀанзавай са кар я. Куьре, гьелбетда, отчёт я вири гегьеншдиз, гьар са конкурсдин иштиракчийрин тӀварарни галаз, школаярни галаз, муаллимарни галаз. Чна гьабур чи конференциядин кӀватӀалдиз акъудда, гьелбетда, куь бейкеф туш, виридан тӀварар чавай инал кьазни жезвач. Амма исятда алай вахтунда чи ассоциацияди вичин кар кутунва СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилей хъсандиз къаршиламишун патал. И кардани, гьелбетда, хейлин конкурсар Назрет Магомедовна кьиле аваз тешкилнава. Са сеферда тахьай ихьтин мярекатар кьиле физва чи районда алай вахтунда. Ам ада аялрин бахчайра тухузвай видео тарсарин конкурсар. Мад чаз авазва халкьарин алатрин, музыкадин алатрин гьанал ягъунин, лезги макьамар ягъунин, лезги гьаваяр ягъунин конкурс кьиле фена. Гьуьрметлу юлдашар, нубатдин гаф гуда чна вири халкьарин, регионрин уртах алакъайрин, милли политикадин ва диндин крарин рекьяй, обществодин институтрихъ галаз кӀвалах тухунин рекьяй Дагъустандин Республикадин министерстводин управленидин отделдин начальник, гьуьрметлу Махмудов Бахтияр Абдулахадовичаз. Буюр. Уважаемый Нариман Шамсудинович, уважаемые жители Сулейман-Стальского района, разрешите мне от правительства Республики Дагестан, от Министерства по национальной политике и делам религии Республики Дагестан поприветствовать всех участников седьмой межрайонной конференции по путям сохранения и изучения лезгинского языка и зачитать приветственный адрес. Приветствие министра по национальной политике и делам религии Республики Дагестан Татьяны Владимировны Гамалей участникам седьмой межрайонной практической конференции «Пути сохранения, изучения, развития лезгинского языка». Дорогие друзья, от имени Министерства по национальной политике Республики Дагестан приветствую участников седьмой межрайонной практической конференции «Пути сохранения, изучения и развития лезгинского языка», посвящённой 150-летию Сулеймана Стальского на тему «Роль и значение творчества Сулеймана Стальского в изучении и сохранении родного языка». То, что в работе конференции принимают участие преподаватели вузов и педагогических колледжей, учителя, творческая интеллигенция, представители научного сообщества, студенты, учащиеся общеобразовательных учреждений, свидетельствует о чрезвычайной важности поднимаемых вами вопросов. Трудно переоценить значение творчества Сулеймана Стальского для лезгинской поэзии. Сегодня, когда проблеме сохранения и развития родных языков уделяется большое внимание, особенно актуальным становится изучение творческого наследия дагестанских писателей, классиков и вместе с тем подлинных знатоков народного языка. Министерство по национальной политике и делам религии Республики Дагестан одним из важных направлений своей деятельности считает работу по сохранению этнокультурной самобытности народов, проживающих на её территории, и прежде всего родных языков. Уверены, что сегодняшняя конференция внесёт свою лепту в сохранение и развитие лезгинского языка, одного из языков коренных народов России. Позвольте считать седьмую межрайонную практическую конференцию вкладом Сулейман-Стальского района в празднование Международного года языков коренных народов и пожелать её участникам содержательной и плодотворной работы. Министр по национальной политике и делам религии Республики Дагестан Гамалей Татьяна Владимировна. Так как у нас уже говорили в начале мероприятия, что Организация Объединённых Наций объявила данный год годом языков коренных народов, я хотел бы подчеркнуть, что основная цель Международного года языков коренных народов — это привлечение внимания к рискам, которые подвергаются коренные языки, особенно к тем из них, которые оказывают влияние на развитие и обеспечение мира. Цели года включают улучшение качества жизни, обеспечение более широкого сотрудничества и осведомлённости на международном уровне, усиление диалога культур для того, чтобы подтвердить неразделимость языков коренных народов и культур. В планы этого года входит проведение мероприятий, которые будут способствовать ревитализации, в том числе и поддержка языков коренных народов с помощью создания большого количества материалов и более широких коммуникационных технологий, сохранению коренных языков, обеспечению доступа к образованию, информацию и знаниям о коренных языках. В проведении указанных мероприятий должны принять участие представители коренных народов, представители научного сообщества, частные и государственные организации, а также средства массовой информации. Официальное открытие Международного года языков коренных народов России состоится в Ханты-Мансийском автономном округе Югре в марте 19-го года. В этом мероприятии в том числе примут участие и представители правительства Республики Дагестан. В январе 19-го года был учреждён специальный фонд, призванный способствовать восстановлению и сохранению языков коренных народов России. Вопросы сохранения языка и культуры, традиций малочисленных коренных народов чрезвычайно важны для России, заявил недавно президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Он отметил, что правительство обязательно займётся вопросом защиты культур, языка и традиций коренных и малочисленных народов. Цитирую: «Что касается малочисленных коренных народов России, то это вопрос, безусловно, чрезвычайно важный для такой страны, как Россия». План проведения Года языков коренных народов включает в себя более 700 мероприятий, которые пройдут как на федеральном, так и на региональном уровнях. В начале апреля в Институте языкознания Российской академии наук состоится международная конференция «Лингвистический форум 2019. Коренные языки России и мира», посвящённая проблемам изучения, сохранения и преподавания коренных языков как в России, так и за её пределами. В связи с этим, по поручению председателя правительства Республики Дагестан Артёма Алексеевича Здунова, Миннац РД завершает формирование республиканского плана мероприятий по празднованию Дня коренных народов Дагестана. В мероприятия плана войдут такие мероприятия, как проведение международного фестиваля фольклора и традиционной культуры «Горцы», проведение в рамках Международного молодёжного образовательного форума «Каспий» интерактивной образовательной площадки для молодёжи «Роль родных языков в сохранении культурного многообразия страны и формировании личности молодого человека», посвящённой Международному году языков, тематические классные часы. Очень много мероприятий. Значимость проблемы сохранения и развития языков сегодня особенно актуальна. Об этом также заявлял в своём выступлении президент Владимир Владимирович Путин, что в России нужна программа по сохранению и возрождению таких языков. К важным аспектам решения этих задач в нашей республике следует отнести вопросы преподавания родных языков в образовательных учреждениях, ликвидация нехватки учебников и учебных пособий по родным языкам и родной литературе, работу над повышением мотивации молодёжи к изучению родных языков, создание инфраструктуры для сохранения родных языков в виде программ по родным языкам, выделение дополнительных стипендий студентам отделения дагестанских языков, экзамена для сотрудников органов исполнительной власти республики на знание родного языка. Говоря о мерах по сохранению языков народов Дагестана, Министерством по национальной политике и делам религии в 2018 году проделана определённая работа. Усилиями министерства, ДНЦ РАН, Центра изучения родных языков и Союза писателей Дагестана при поддержке Министерства по национальной политике, в том числе за счёт спонсорских пожертвований и личной инициативы граждан, были изданы книги на дагестанских языках. В их числе антология дагестанской поэзии, словари дагестанских языков, детские сказки на бесписьменных языках и многие другие. Организован и проведён тотальный диктант на языках народов Дагестана. В муниципальных образованиях республики проведены круглые столы по проблемам изучения родных языков в школах, обсуждение проекта закона об изучении родных языков в образовательных учреждениях. Естественно, эта работа не идеальна, есть, конечно, определённые пробелы, но, несмотря на это, Отметим, что проведённый в 18-м году министерством совместно с Центром этнополитических исследований мониторинг этноконтактной ситуации муниципальных образований, определение степени конфликтности выработки рекомендаций для органов исполнительной власти показал, что 79,6% граждан удовлетворены реализацией своих прав на изучение в республике национальных языков. Хотел бы отметить, что только при объединении усилий, в том числе как государственных учреждений, так и научных учреждений, экспертных сообществ, образовательных учреждений, а главное, семьи, станет возможным реальное сохранение дагестанских языков как коренных народов Российской Федерации. Спасибо за внимание. Особенно хотелось бы отметить, я сам являюсь выпускником Новопоселковой средней школы, и когда я увидел своих учителей в этом ряду, мне стало очень приятно. Вам большое спасибо за ваш вклад, который вы внесли, и те знания, которые в своё время вы мне дали. Я вам очень благодарен. Берегите, цените учителей. Спасибо вам большое. Дагъустандин писателрин союздин лезги секциядин регьбер, Россиядин писателрин член Владик Батманов, буюр, гаф гузва чна. Лезги чӀалан пак гафарихъ галаз зун таниш я хьи, амаз гьеле кьепӀина, и дуьньядиз эбеди яз зи чӀал вун, машгьурна лап Сулеймана, Эмина. Квез виридаз и жаван хийирар хьурай, играми тир ватанэгьлияр. Заз квез виридаз Дагъустандин писателрин союздин тӀварцӀелай къенин дидед чӀаларин югъ рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Квехъ куь кӀвалахда мадни чӀехи агалкьунар хьурай, чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьурай квехъ виридахъ. Лезгийрин са хъсан мисал авайди я: гаф лагьайди гафуни, кар авур карди иеси жеда лугьуда. Чунни, гьелбетда, чӀалан месэла ма чаз чизва, гзаф тӀал алай месэлайрикай сад язва, чӀал хуьн паталди, чӀалал рахун паталди, чӀал чи арадай квахь тавун паталди чна сифте кам, гьелбетда, вегьена кӀанзава. Сифте кам квелай вегьезвайди, хизандилай эгечӀзавайди гьар са кӀвалах сифте кам. Эгер чна чи хизанра дидейкаяр, эмейкаяр, мамашар, папашар акъудайтӀа, гьелбетда, акьалтзавай несилни хайи чӀалал рикӀ алаз чӀехи жедайдал, гьелбетда, са шакни алай туш. Уьмуьрда, гьелбетда, чна къунши халкьарилай датӀана чешне къачуна кӀанда. Гуржистанда са хъсан шиир, са вижевай шегьерда чӀалаз гуьмбет эцигнавайди Грузияда. Деде-ана лугьуз хайи чӀал тӀвар алаз хъсан са гуьмбет хкажнава ва аялар мектебдиз фидайла, фидалди, гьа гуьмбетдал тухвана чӀалаз вафалувал хуьн паталди, чӀалал рикӀ хьун паталди, чӀал хуьн паталди гьа гуьмбетдал кьин гуз тазвайди я. За умудзава чи хайи чилел, чи багъри юртарани гьа ихьтин са гуьмбет жедайдахъ. Мадни са хъсан са кӀвалах ава, чи къунши халкьди, къумукьри, са шумуд йикъан вилик заз малум хьана, абуру хайи чӀалаз талукьарнавай вири шиирар кӀватӀна са жилдиник кутуна са хъсан вижевай са ктаб акъуднава. Гележегдани, гьелбетда, ихьтин ктабарни чи ктабханайра чи гъилер жедайдахъ, гьелбетда, захъ чӀехи умудар кутаз кӀанзава. Лагьана кӀанда, гьуьрметлубур, зун, гьелбетда, артух яргъалди рахадач, чна гьар са касди бубайрилай агакьнавай верцӀи, дидедин пакдин некӀедихъ галаз атанвай лезги чӀалал рахаз, акьалтзавай несил, гьелбетда, гьа ихьтин ватанпересвилин гьиссералди руьгьламишна кӀанда. Заз мад сеферда квехъ виридахъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, уьмуьрда хушбахтлувал хьана кӀанзава. Квез къенин хайи чӀалан югъ, сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. Сагърай куьн. Чухсагъул. Дагъустандин авторрин эсерар устаддиз кӀелзавай аялар чи мектебра тӀимил туш. Гьабурун жергедай сад Кьулан СтӀалрин юкьван школада 11 лагьай классда кӀелзавай Исламов Адамаз гаф гузва чна. Буюр. Жарият Магомедован шиир «Амукьда чӀал». Лугьузва къе: квахьда зи чӀал, гьихьтин завал и кар я. Амукьдачни чун, лезги халкь, чӀални халкь са гафар я. Я лезгияр, чи дамаррай лезгиви физмачни? Михьи тӀварцӀел гъиз и леке, чахъ ярх, намус амачни? Эвезна низ азиз ширин дидедилай лай тахьайда, лагь, ни хциз Шарвилидикай чара чӀалал ахъайда? Ваъ, пак Шалбуз, Шагьни Аран, Кьулан ваз сагъ тежер тӀал, Эминан мез, лекьерин кьуьл, маса гуч за эциг цӀал. Гзаф я чун ватанперес, вафалубур ерийриз, весийриз тур бубайри, тадай чна багърийриз. Инанмиш я зи хци тир сес виридахъ галукьда, къадимдилай рахай зи эл, чӀал эбеди амукьда. Чухсагъул. Нубатдин гаф гузва чи гьуьрметлу мугьман, «Дагъустандин дишегьли» журналдин редактор Шихнабиева Наира Нажмудиновнадиз. Буюр. ИчӀиван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Чухсагъул гаф гуна. Им чи районда гьамиша жезвай ихьтин мярекатар, зун гзаф шад я и кӀвалахдал. Чнани чи журналда, гьелбетда, чӀал хуьн патахъай гьар жуьре рубрикайрихъ галаз. Инал заз аквазва гзаф муаллимар. Гьабур чи журналдихъ галаз таниш я, гьабуруз аквазва гьана чна аялриз чӀал хуьн патахъай, дидед чӀал чир хьун патахъай гьихьтин материалар гузватӀа гьа под рубрикой «Ша чна чӀал чирин». Амма чаз гьана са ихьтин месэла гьалтзава четин. Чна гьам хуьруьн аялриз яни, шегьерда яшамиш жезвай аялриз яни, гьелелиг чавай ам тестикьариз хьанвач. Вучиз лагьайтӀа шегьерра авай аялриз са гафни чизвач лезги чӀалалди. А и хуьрера авай, школада авай аялриз, гьелбетда, лезги чӀал хъсандиз чизва. Зазни кӀанда куьне, эгер куь меслятар чи электронный почтадиз дугурна, квез гьа чин гьикӀ аквазва, гьаник вуч дегишвилер кутаз хъийида, вуч ийида лагьана куьне куь рахкурнайтӀа чи электронный почтадиз куь меслятар. Мадни зи рикӀел хквезва инал са белорус халкьдин гьикаятчи Иван Меллишан гафар. Ада лагьана: эгер чӀалаз жуван гьуьрмет тийизвай инсанди вичин халкьдизни гьуьрмет ийидач. Дугъриданни, инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, чӀал квахьайтӀа, гьелбетда, халкьни квахьда. Гьавиляй чна вирида жувавай жеда, вуч чна авун хъсан я. Аялрихъ галаз сифтени-сифте рахана кӀанда лезги чӀалал. Школада лезги чӀал чирна кӀанда, аквазвайвал, гьар йисуз гьабурун кьадарни тӀимил жезва. Гьа ихьтин мярекатарни тухвана кӀанда. Чухсагъул, чан сагърай. Чухсагъул квезни. Табасаран чӀалал акъатзавай «Дагъустандин дишегьли» журналдин редактор Сувайнат Куьребекова чи конференциядин мугьман я. Буюр. Гьамусди хайирариш, гьуьрметлу лезги халкь, уважаемый Нариман Шамсудинович. Позвольте мне от имени Союза писателей Республики Дагестан и от коллектива журнала «Женщина Дагестана» поздравить вас с этим знаменательным событием. Вы знаете, это на самом деле очень значимое событие в жизни каждого народа. Посвятить именно сегодня такое, вот в такое сложное время для родных языков, вот такой конференции. А связать эту конференцию с именем великого поэта, с именем великого поэта нашего государства и не только, мира, с именем Сулеймана Стальского, это очень значимо не только для вас, для лезгинского народа, но и для всех народов Дагестана. Потому что слово, высказанное поэтом, это факел. А Сулейман Стальский — это факел дагестанской литературы прежде всего. Ну и лезгинской, конечно, тоже. А что касается сохранения родных языков, конечно, мы сегодня оказались в очень сложной ситуации, потому что для сохранения родных языков искусственно придумать такой проект, это очень сложно. А мы сегодня где-то искусственно работаем, где-то прикладываем огромные усилия, чтобы сохранить свою родную речь. Мне бы хотелось сказать, что именно родной район, именно родное село — это колыбель для родного языка. Поэтому огромное спасибо руководителю, таким руководителям разумным, а именно руководителю Нариману Шамсудиновичу, что он сам очень красиво говорит на лезгинском языке. Это значит и знание, и уважение к своему родному языку, к своим истокам. Поэтому, имея такого руководителя в районе, конечно, я уверена, что ваш народ, наш народ сохранит свой родной язык для потомков. Огромное спасибо, ещё раз с праздником. Гьуьрметлу юлдашар, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кьиле физвай гзаф мярекатрин иштиракчи, Докъузпара райондин Калажухрин хуьруьн юкьван школадин лезги чӀалан муаллим Ферзалиев Куругъулидиз гаф гузва. Буюр, гьуьрметлу Куругъули стха. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къенин югъ мубарак хьуй квез. Доклад гъвечӀи авуна кӀелда за. Лезги чӀалаз маса чӀалари ийизвай таъсир, менфят ва зиян. Алай вахтунда хайи чӀалариз сифтени патда чаз чизва гьукуматдин патай талукь къайдада фикир гун лазим я. Милли чӀалариз гьакӀан хиве кьунни ваъ, гьакъикъи куьмек лазим я. Хайи чӀаларин гьакъиндай къанун акъудуникайни гзаф ихтилатар хьанатӀани, арадал атай са нетижани авач. Кьилди лезги чӀал патал хаталувал арадал къвезвай къенепатан месэлайрини пайда хьанва. Чаз аквазвайвал, лезги чӀал вилик финин месэладиз манийвал гузвайбурун десте пайда хьанва. Девлетлу яз машгьур хьанвай дуьньядин гьар са чӀалак патан чӀаларни гафарни адет яз гзаф ква. И жигьетдай яз интернетдин социальный сетра мукьвал-мукьвал гьуьжетарни давам жезва, кьиле физва. ЧӀалан, адан кхьинрин къайда-къанун гужуналди дегиш авунини женгина хьуни а чӀалан гьал гележегда хаталувилик кутунал гъида. Къуба патан ватанэгьлийри чи кхьинрин къанундиз ислягь фикир гузвач. Бязибуру чи адетдин къайдайрал амал тавуникди, месела, ю гьарф ю, у кхьин теклифзава ва гьакӀ чпи кхьин ийизва. Им саймиш тавунин месэла я, я, ю, а кхьизва. Са патахъай туьрк гафариз аксивалзавайбуру вучиз ятӀани чи чӀал азербайжан чӀалан къайдайрив гекъигзава. Месела, гьадан къайдайриз муьтӀуьгъиз алахънава. Ина лугьуз жезва, месела, уникал гаф кхьизва, цитата кхьизвай гаф цитат кхьизва, актуал ва икӀ мад. Ахпа са патахъай лугьузва, лу, миш, чи суффиксар ислягь хас туш лугьузва чӀалаз. Месела, инжиклу гаф ишлемишзавач, инжик лугьузва. Инжик туш. Нетижада гафунин метлебни квахьзава, гафунин са аман амукьзавач. Мад лугьун хьи, къан чна инжиклу, инал гъалибчи, гъалиб лугьузва. Багъишламиша лугьузвач, багъиша. Гьакъикъатда багъишламиша лагьайла багъиш ая пишкеш, савкьват це. Ихьтин мана-метлебдин патахъай дегиш жезва. Вучиз ятӀани и цӀийивилихъ ялзавайбурун амалрай кьил акъудун са ван ам туш, асант кӀвалахдиз элкъвезвач. Са патахъай чӀал михьиз алахъзава. Муькуь патахъай чи чӀалаз туьрк чӀалан гафар гъизва. Месела, къул кхьизмач, лезги чӀалал кхьизвайдал имза кхьизва. Им адет яз чаз ван хьайивал гьа чӀалаз хас кӀвалах я. Савкьват лугьузвач, бахшиш. Яни ихьтин кӀвалахриз акси хьана кӀанзава чун. Чна аксивал къалуртӀа-авуртӀа, им гележегда пис жезва. Гьа са вахтунда чаз аквазва хьи, Фаида Абубакаровна Гъаниевади макъала кхьенвай, ахпа Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова кхьенвай, ихьтин кӀвалахар кьиле фидач лагьана, нетижада чи чӀал кьве чӀалаз элкъвезва. А пата са чӀал жезва, и пата са чӀал. Ихьтин кӀвалахдиз чна аксивал авун алай вахтунда заз важиблу месэла яз аквазва гьам. Яни и къенепатан месэла чӀалан. Гьавиляй чӀалан таъсир чӀугун, ам зияндикайни хаталувиликай хуьн чи муаллимрин, чи алимрин умуми везифа я, ам чи девлет я, ам чна хвена кӀанда. Сагъ хьуй куьн, яб акалунай за доклад. Сагъ хьуй куьн, гьуьрметлу Куьрегъли Низамиевич. Азиз дустар, чи къенин конференциядин мугьман Дагъустандин гуманитарный институтдин муаллим Гьуьсейнов Имран Ниязович. Буюр. Ассаламу алейкум. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чӀал са касдивай хуьз жедай туш, чӀал хуьн патал чун агатна кӀанда, гьарда вичивай жедай куьмек гана, гъил яргъи авуна кӀанда. Алай юкъуз телефонарни компьютерар акси акъвазна чӀал хуьниз. Чна и кар дегишарна кӀанда. И кар дегишарун патал чна и телефонар гьикӀ ишлемишдатӀа, заз гьадакай къе ихтилат ийиз кӀанзава. Куьне зун багъишламиша, заз и доклад урус чӀалал гьазурнава, презентацияни гьадахъ галаз квевай тамаша жеда. В последние годы широкое распространение получили технические устройства. Люди, в частности молодёжь, очень много времени уделяют, используя их. Если раньше дети как у них появлялось свободное время, ходили на улицу, играли в командные игры, где они могли изучить язык, поговорить на родном языке, практиковать его, то сегодня они уделяют время онлайн-играм, смотрят видеоматериалы в интернете. Живое общение не только со сверстниками, но и с родными сводится к минимуму. А игровые командные игры, то, что раньше на улице были, сейчас это всё переходит в социальные сети. Эти технические устройства вместе с программами, которые здесь установлены, являются всего лишь инструментами для получения информации. То есть мы эти телефоны используем для того, чтобы получить информацию, просмотреть картинки, фотографии и так далее. Иначе информацию, то есть нынче информацию называют контентом. Что такое контент? Контент — это содержательное наполнение информационных ресурсов. То, что мы можем видеть в интернете, на сайтах, в Инстаграме, в Ютубе, где-то новости читаем, всё это контент. Дети, прежде чем сказать слово «мама», учатся умело управлять мобильными телефонами, играть в игры, смотреть видеоролики. Получается так, что эти мультики, эти видеоролики воспитывают детей. Чтобы наши дети выросли патриотичные, чтобы у них была любовь к родному языку, нам надо сделать, чтобы эти мультики, этот контент, эти игры были на родном языке. А как же быть тем людям, которые хотят выучить родной язык, находясь вдали от искомой родины, находясь в Махачкале, в других городах нашей страны? Что же есть в интернете для этого? Если мы посмотрим в интернет, то там очень много обучающих программ, курсов, сайтов для изучения мировых языков. Но в то же время там нету ни одного сайта, ни программы, ни курса для изучения дагестанских языков. Я по специальности программист, и я хочу внести свой вклад в сохранение языков Дагестана. И мы разработали программу под названием Касплингва. Эта программа предназначена для, это площадка для изучения дагестанских языков. На этом сайте есть раздел «Курсы». Там будут обучающие курсы по дагестанским языкам, как для начинающих, так и для тех, кто хочет подтянуть свой родной язык. Мы сейчас совместно с преподавателями Куркентской школы разрабатываем эти курсы, в дальнейшем запишем видеоуроки и разместим на этом сайте. Также на этом сайте есть раздел «Разговорники». Он состоит из сценариев разговоров на национальном языке с переводом на русский язык. Также там имеется озвучка всего текста. В разделе «Сказки» есть сказки народов Дагестана. Также мы можем включить аудиоозвучку этих сказок и дать своим детям послушать. Это очень актуально для тех семей, которые живут в городе, которые не слышат сказки от бабушек, дедушек. Вот. Ещё на этом сайте есть раздел «Стихи». Он организован так, что там мы можем прочитать и перевод на русском языке, и на родном языке прочитать текст. Также мы можем прослушать этот текст в аудиоформате. У нас на сайте есть ещё модуль словаря. Там очень большая база, то есть на данный момент самая большая база дагестанских словарей у нас на сайте собрана. Эти словари нам предоставлял Институт языка и литературы, Дагестанский научный центр Российской академии наук. Мы вместе с ними разрабатывали, обсуждали этот раздел. Вот. Сейчас вы уже можете зайти на сайт и пользоваться уже словарём. В ближайшее время мы разработаем и мобильные приложения тоже. Также на сайте есть раздел «Я хочу научиться» и «Я могу научить языку», который позволяет тем людям, которые хотят практиковать язык, находясь за пределами родины, если они хотят с кем-то поговорить на этом языке, они могут в этом разделе найти себе собеседника. Перейти на сайт и ознакомиться со всеми его разделами вы можете по следующей ссылке, ссылка указана на слайде. Чтобы этот сайт полноценно работал, его нужно заполнить контентом. Для этого нам нужно сотрудничать с преподавателями родных языков, вместе с ними готовить материалы, обучающие курсы. Вот, у меня на этом всё. Если можете связаться по контактам, которые указаны. Чухсагъул. Тешкилатчи, тербиячи, хъсан инсан, авай вичихъ зурба виждан. Сажидин Саидгьасанов, буюр, гьуьрметлу Сажидин муаллим. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу конференциядин иштиракчияр. Ихтияр це заз сифте нубатда чи яратмиш жезвай векилрин патай чи атанвай мугьманриз хвашкалди сафа гайиз лугьуда. Доклад чӀехиди я, доклад гьакӀ яздач, анжах за жуван гафарал лугьуда. Гьуьрметлу юлдашар, дидед чӀал, дидедин некӀедихъ галаз хъванвай чӀал кӀан хьун им чи дидедин вилик, бубадин вилик, намусдин вилик буржлу кӀвалах я. Идаз минет авун герек къведач. Эгер намус квай инсан ятӀа, адаз вичин дидедин чӀал чида. Алай йис Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейман дидедиз хайидалай инихъ 150 йис тамам хьунин гьакъиндай чна и чи конференциядин кӀвалахни гьадахъ галаз алакъалу ийизва. Адакай гзаф шаирри, гзаф гьукуматдин кьиле авай инсанри тарифарна, за Корабельный лугьудай касди СтӀал Сулейманани Гьамзат Цацасади кхьенвай ктабда лугьузва хьи, вичиз кӀел кхьин тежер кас, вичин дидедин некӀедикай дад такур кас, вичиз акьул гудай кӀвалин къене диде, буба жагъун тур кас, идакай философ хьун, вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулейманан вири шиирар, 98% вири тербия, несигьатдин ва философиядикай я. Гьа са вахтунда мягьтел жезва и хуьре яшамиш хьана, патарал лежбервал, фялевал авунвай касдиз гьукуматдин политикадай кьил акъатун, гьукуматдихъ ялун, азадвилин кӀвалахда ада вичин шиирралди халкь дуьз рекьел, колхозар, совхозар, ам вучни мягьтел хьана, уьмуьрда вилериз такур аялрив кӀелиз тун, уьмуьрда вилериз такур кьуьзуьбуруз ликбезар ахъайна тарсар гуз тун. Гьа са вахтунда советрин гьукуматдин девирда гайи азадвили, гьавайда пулсуз духтурар чахъ галкӀуьн, лежберрин аялрикай хъсан, ударникрикай хъсан, кӀвекӀвечийрикай депутатар хкягъун, и кӀвалах гьада вичин шиирра къейд авунва. Зун гила Яшараз килиг тавуна, интернетдихъ галаз алакъалу ава. Заз аквазва гьана рахадайбур ава, вучиз ада 37 лагьай йисара са авам Сулейман ракъурна лугьудайбур. За абуруз са завай гзафбуру жавабарни гана, гун хъийида дидед чӀал Етим Эмина, Кьуьчхуьр Саида, СтӀал Сулеймана арадал гъанвай чӀалалди чна чи халкь тербияламишда ва гьам давам хъийида. Ну, шаир хьана чна шиирар кхьизва. Им вичин буржи я. Гьа са вахтунда дидед чӀал чир хьун паталди Куьредин ярари бюллетенар акъудиз, чна чи акъатзавай несил тербияламишиниз, дидед чӀал чир хьуниз еке куьмекар гузва. Гьа са вахтунда жув СтӀал Сулейманан фондунин председатель лагьай тӀвар алай кардалди зани Шихнебиев Нажмудин муаллимди школайра кӀелзавай аялрин шиирар кӀватӀна, гьабур редактировать авуна, гьабуруз чӀал ширин хьун патал, чӀал кӀан хьун паталди, гьабурун кьилдин ктабар акъудна. чпин шикилар, чпин школаяр, чпин тарсар аваз, Алмаздин Къашар лагьана ва урус чӀалал кхьизвайбуруз Россыпи алмаза лагьана ктабар акъудна. И кӀвалах чна давам хъийизва, са хейлинбуру чпин аялри кхьей шиирар зал агакьар хъийизва. ГьакӀ хьайила заз инал лугьуз кӀанзава хьи, и СтӀал Сулейманакай чаз пайдах хьана лугьудайбур авайбур, абур жаваб яз заз лугьуз кӀанзава. Лезги чӀалан гьам пайдах, гьам тир тӀварар яшамишрай Сулейманан шиирар. Сагърай куьн, Сажидин муаллим. Гьелбетда, СтӀал Сулейманан яратмишунар мектебра акьалтзавай несилдиз зурба тербия гузвай шиирар я. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава Курхуьруьн юкьван сад лагьай нумрадин Рагьимован тӀварунихъ галай 11 лагьай классда кӀелзавай Рустамова Эмилиядиз. Ада СтӀал Сулейманан «Тербия» лугьудай шиир кӀелда. СтӀал Сулейман. «Тербия». Фагьумнамаз бязи межлис анал акъвазун хъсан туш. Жуваз лазим тушир силис, дин, чӀалар лугьун хъсан туш. Нубатсуз чӀаларал рахамир, нубатсуз чӀаларал рахаз кӀан жемир, куьн секин хьухь. Загьирда ви вилер ахъаз, батӀинда ксун хъсан туш. Эй, фекъир, вун тежен наши, вилер буьркьуь, япар биши, эвел тӀар эцигна къучи, гуьгъуьнлай зурзун хъсан туш. Фагьума дуьньядин гьалар, бязи инсанрин хиялар, туна чанда кьуру ялар, жува жув къазун хъсан туш. Ахмакьвилик квай азарар чир тахьун я хийир. Зарар, эвел михьи тир пӀузарар гуьгъуьнлай кьацӀун хъсан туш. Яргъи гафарикай вучда, эхир гьатда кьил кьурушда, жуван кӀвачера арушдай фитне аразун хъсан туш. Гьар гьи касди ийид зулум, эхир вичяй акъатда гум. Зи акьулдив фитнедин тум жуван салазун хъсан туш. Ша, межер вун акьван лавгъа, мус чир хьуй ваз ериш, яргъа. Эхир кьил акьада чарха, гьич келе ацӀун хъсан туш. Эй, фекъир, дили дивана, иер фагьум ая вуна. Дуьз лагьана Сулеймана, масадан тӀуб кӀасун хъсан туш. ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин лезги чӀаланни эдебиятдин муаллим Жавадова Аксинья Сейдалиевнадиз гаф гузва чна. Салам алейк, гьуьрметлубур! Квез къенин югъ виридаз мубаракрай. ЧӀал хуьнин карда куьне кутазвай пай паюнай квез виридаз чухсагъул. Зи къенин докладдин тема лезги чӀалай сифтегьан сад лагьай, кьуд лагьай классар патал цӀийи учебникрин туькӀуьр хьуникай, мана-метлебдикай, нукьсанрикайни артуханвилерикай са бязи веревирдер темадай доклад. Эхиримжи йисара лезги чӀалай илимдин конференцийрал школада тарсар тухузвай ктабрикай муаллимар разивилинни наразивилин фикирар, теклифар, веревирдер гваз экъечӀзава. Неинки гъвечӀи классрин, гьакӀ чӀехи классринни лезги чӀаланни литературадин ктабрин лап ачухдиз аквазвай са бязи нукьсанар къалуриз наразивалзавай абуру. ЦӀинин кӀелунин йисан юкьвар хьанватӀани, шадвал ийидай кар ам я хьи, сад-кьуд лагьай сифтегьан классар патал девирдин ФГОС-дин истемишунар фикирда кьуна, гзаф зегьметар чӀугуна, цӀийи кьуд ктаб арадал гъанва. Чебни чал агакьнава. Инал абурун авторрин тӀварар такьуна жедач. Сад лагьай класс патал ктаб туькӀуьрайди Мейланова я, кьвед лагьай класс патал туькӀуьрнава агъадихъ галай авторрин кӀватӀалди: Исмаилов, Мейланова, Рамалданова. Пуд лагьай классдин ктаб яратмишнава кьуд авторди: Мейлановади, Шахмарданова, Бегова, Юзбекова, Тагирова. Кьуд лагьай классдин ктабдал зегьмет чӀугунва алимар тир Мейлановади, Шахмарданова, Саидова, Абдулмежидова ва Беримбекова. Сад лагьай классдин учебникдикай кьилди рахайтӀа, ам талукь вири къайдаяр хвена туькӀуьрнава. Мисал яз, авторди къачунвай ктаб яратмишзавай саки вири материал аялрин яшдив, девирдин истемишунрив ва ФГОС-дин уьлчмейрив кьадайди хьанва. Месела, къачун чна адан вичин ктабдикай сифте гафунай са гъвечӀи чка. И пособиеди куьн лезги чӀалан аламатрихъ галаз танишарда, адан къайдаяр ва къанунар чирда. Мейлановади, автордин вичин гафар я. Чи фикирдалдини и кар автордилай алакьнава. Амма саки вири ктабрихъ хьиз са бязи нукьсанар и ктабдихъни квачиз туш. Чаз аквазвайвал, чна кьатӀузвайвал муаллимри школадин. Месела, 54 лагьай тапшуругъда 42 лагьай чина икӀ кхьенва: адан дидедин тӀварни тир хайи бахт, зи тӀварни хьана-хьанач эцигна. Чаз ина тӀварар гъвечӀи гьарфунилай кхьин ягъалмиш хьун яз аквазва. Мад са бязи четин манадин гафариз баянар ганвач, яни абурун мана аял гъавурда акьадайвал ачухарнавач. Кьвед лагьай классдин ктабдиз вуч артуханвал ава? И ктабдин материаларни девлетлу я, чӀал гегьеншаруниз талукь текстер, рангунин шикилар ганва. Чи Нариман Шамсудиновича лагьайвал, са бязи шикилар аялдин кьатӀунриз, са тӀимил кьван зигьинди аялдин кьатӀунриз четиндиз ганва. Тапшуругъар са шумуд жуьрединбур я. Акахь тавунвай, агакь тавунвай куьлуь-шуьлуь нукьсанрикай са бязи чи муаллимриз ихьтин фикирар ава. Мисал яз, 37 лагьай тапшуругъдин 21 лагьай чина «керекул» гафунин чкадал «керекуьл» кхьенва. Белки диалектдин гаф яз ишлемишнаватӀа, чаз чидач. 105 лагьай тапшуругъда 146 лагьай чина «виринриз» гафунин чкадал «вириниз» кхьенва. 288 лагьай тапшуругъда 139 лагьай чина «маркарин» гафунин чкадал «маркварин» лабиал сес кутуна кхьенва. Ва икӀ мад. Пуд лагьай класс патал учебникдай кьве гаф лугьун. Ктаб санлай кьабулиз жедай къайдада тешкилнава. Ам са шумуд разделдикай, паюникай ибарат хьанва. Гьар паюнихъ вичин тапшуругъар гала. Гьелбетда, тапшуругъар тамамарунин бинеда Аксинья Сейдалиевна, ихтияр авани заз куь тӀуда? За куь фикирар давамар хъийида, заз ихтияр авани? Буюр, муаллим. Куь ацукь, за давамар хъийин. Ва за гьадан вахт за амида ишлемишда, квез хъел кьуьмир закай. И ктабрикай лагьайла, ни зи гъиле гьатна и ктаб, зун исятда килигнава, инал чи юлдашрихъ галазни фикирар хьанва. Чун вердиш я, са ктаб акъатайла бейкеф тахьуй лагьана, рецензия кхьизвач, авайвал лугьузвач, нукьсанар, гъалатӀар къалурзавач. Ктабар акъудун, гьелбетда, хъсан кӀвалах я. Амма инал зун чун килигнава 12-13 тапшуругъдиз. Са тапшуругъни авач гъалатӀ квачир. Куьлуь-шуьлуьяр ятӀани, куьлуь-шуьлуьрилай гатӀунна, за вучиз куь атӀайди? Куьне къалурнава нукьсанар, гъалатӀар. Са бязи кӀвалахар ава, куьне гьуьрметдин лишан яз чи ассоциацияди, гьам ассоциацияди кӀвалах хьана кӀанда. За икӀ квевай тӀалабайди я алатай совещанидални ассоциациядин кӀвалахрикай сад хьана кӀанда акъатнавай ктабар веревирд авун, чпин фикирар лугьун. Гьа куьне авунвай кӀвалах, Аксинья Сейдалиевна, за тӀалабда давамар хъувун. Зани квев агакьда зи фикирар. Къачун чна и ктаб, заланарнава. Месела, учебное пособие лезги чӀал. Чна гьикӀ лугьудайди лезгийри? Им урус чӀалан, амма и конструкция къурулуш эзбер авунва чи чӀалаз конструкция. ГьакӀ хьана кӀандач, лезги чӀал учебное пособие хьана кӀанда, месела. Къачун чна ина ава, гьа и сад лагьай ана кхьизвай гафар. Лезги чӀалан аламатар аялриз герек туш, аялриз лезги чӀал герек я. Аламатар Ина и ктабда ахьтин келимаяр хьун лазим туш, им ктаб я. Им ктаб, им уьмуьрлух амукьзавайди я, има несилдай несилдал кӀелзавай шей. Гьа ина къачуртӀа чна кхьенва, гьа ина, гьуьрметлу аялар, сифте нубатда акъатзавай гьа и малуматни ина герек туш. Адакай вуч аялди, ам мус акъатзаватӀа, ам сифте нубатда акъатзавани, мус акъатзаватӀа, вичин план авайди я, пландал бинелу яз ктабар акъатун лазим. Къачун чна кӀуьд лагьай чин, вуна гьихьтин гафариз шикилар чӀугвада. Ахпа инал гъалатӀар ква, гьа куьне лагьайвал, запятаяр герек авачир чкайрал эцигнава. Им ктаб я, сад лагьай классда, эгер чна сад лагьай класс икӀ аялар вердишариз хьайитӀа, ахпа икӀ жезвайди. Заз лугьуз кӀанзава, и ктаб акъатдайла, и ктаб презентацияр авуна кӀандач Махачкъалара, эвелни-эвел и ктаб акъуддалди ацукьна, муаллимар, ассоциацийрин векилар, веревирд хъувуна, вири гъалатӀар туькӀуьрна, ахпа майдандиз акъудна кӀанда. Вуч кӀантӀани хьуй лагьана, чак вердиш жезва гьарда, пул авайда, гьуьрмет авайда, далу авайда, вуч хьайитӀани акъудзава. Гьелбетда, гъалатӀар жезвай. Инсан я, ягъалмиш жеда, чун ягъалмиш жезвайди я. Но и къайдада, амма и къайдада гъалатӀар хьун лазим туш. Гьи тапшуругъ къачуртӀани шаклу, туькӀуьр хъувун кӀанзавай месэлаяр ава. ТуькӀуьр хъувун кӀанзавай месэлаяр ава. Гьа инал сифтегьан темаяр са шумудра тикрар жезва, амма ина шумуд гаф ава. Мад маса тапшуругърин саягъ авач, кьуд-вад сеферда кьве чина, ина шумуд гаф ава. Аялар маса къайдада и мураддалди вердишарайтӀа жеда кьван. Има и месэлаяр кваз кьун тавун дуьз туш. Гьа ина кьве чарче кхьенвай тапшуругъар вири гатфарикай. Эхь, мумкин, гатфар виридаз кӀанзавай шей, гатфарихъ галаз кьуьдни авайди я, гадни авайди я, зулни авайди я, яни тематический содержаниедизни фикир гана кӀанда, аялар тербияламишна кӀанда, аялриз фикир гана кӀанда. Ахпа мад вуч лугьуз кӀанзава за. Месела, ина ихьтин я ама. Ина ганвай къапарикай гьи гаф артуханди я? За чидач, гьи вилаятра къапарик рабни чайник акатзаватӀа, бе аял икӀ вердишарун дуьз яни, ингье къапар. Рабни чайник. Ахпа гьа ина ава, чна тарелкадиз авайди я ахьтин гаф, са бязибуру ишлемишда. Къаб тарелка тушни? Гьа и текстина къабни кхьенва, тарелкани кхьенва, чайникни кхьенва. Зун мад урус чӀалан акси туш. Ну, чаз лезги гафар ава кьван. Вучиз чна ишлемишзава инал сад лагьай классдин аялриз чайник, гила чна ишлемишзавай шей, ам амукьрай. Тарелкадикай вуч, къабни авайла. Яни ихьтин кӀвалахар лугьуз кӀанзава, гьа исятда килигна, инал заз ихьтин са цӀарар амурди ма. Муькуь и 11 лагьай тапшуругъ къвезва, гьуьри-перид, ина гъалатӀар ква. Текстини аялдиз са хабарни гузвач. Са хабарни. Квекай текст вуч лугьуз кӀанзаватӀа, аял гьикӀ тербияламишзаватӀа, гьикӀ савад адаз гузватӀа, са куьникайни хабар авач. Яни саки вири тапшуругъра ихьтин шаклу месэлаяр ава. Зи тӀалабун ихьтинди я чи ассоциациядиз. Гуьзел Алиевна, квез ван къвезвани? Чи муаллимар лезги чӀалан. Куьн вилик жергеда хьухь. Квез дережа авай муаллимар я куьн. Ихьтин кӀвалахар акъудиз тамир. Лагь. Лагь, им гьикӀ жезва? Ина презентацияр ийизва. АтӀана Азербайжанда лезгийри чпин чӀалар, чпин графикаяр тешкилзава. Ина са бязибуру нугъатар ам ийизва, вилик кутазва. Нугъатарни хьана кӀанзавайди, нугъатрин гафар эгер литературный чӀалал авачиз хьайитӀа, абур хьана кӀанзавайди, гьавиляй инал Куругъли муаллимди лагьай гафарихъ галаз вири патарихъай рази я. Аферин, баркалла квез, ихьтин муаллимриз. Чазни ахьтин муаллимар авайди. Яни чи Кьиблепатан Дагъустанда авай чи муаллимрин арада авай алакъаяр мадни сих авуна кӀанда. ГьакӀни куьн закай бейкеф жемир, Аксинья Сейдалиевна. За куь давамар хъурди. Им куь докладдиз за куьмек ганва. Заз ихтияр авани? Сагърай, чухсагъул. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович. Нубатдин гаф гузва шаир Абидин Камиловаз. Буюр. Гаф гунай чухсагъул, гьелбетда. Сажидин муаллимдилай гуьгъуьниз заз инал четин я ихтилатар авун. Са вахтунда чазни чи фикирда авай кӀвалахар самбар ава. Зун яратмишзавай инсан яз, жуван газетда, райондин Куьредин хабарар газетда 40 йисалай агакьна кӀвалахзавайди я. Зи ихтилатда заз фикир желб ийиз кӀанзава иллаки чун яратмишзавай инсанар и акъудзавай ктабра, Ва гьакӀни газетда чун мукьвал-мукьвал чи фикирар дегиш жезва. Гьарда са ихтилат ишлемишзава. Кьил къачур эхиримжи вахтара Лезги газетдизни чи багъри, чна чешне къачузва. Гьанани гафар тваз алахъзава, куьгьне гафар ишлемишзава, кирам, зари, мад анал шабагьар, ихьтин гафар. Гьелбет, чи лезги чӀал гзаф девлетлу чахъ авазвайди я, чун диалектный гафар артух авун кӀанда чна. Диалектный гафар ишлемишдайди художественный литературада кхьидайла, гьа геройдин чир хьун патахъай гьи векил ятӀа, гьакӀ ишлемишзавайди. ГьакӀ алазва чиз, чиз. Инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, аквазва квез Азербайжан пата, Къуба пата яшамишзавай чи лезгийри гьана чпин кьилдин графика арадал гъизвайди латин адалди. Им бахтсузвал я чи чӀалан, халкь кьве патал хьиз бес тахьана, чӀални кьве патал паз, гьакӀни халкь, лезги халкь чкӀанвайди Россиядин гьар са пипӀез, юзух къвезвайди исятда аялар аквазва къведайла гьалтзава. Урус чӀалал билбилар хьиз рахаз, йикъар за лугьун, аялар, кьуд лагьай классда авай бицӀибур я. Урус чӀалалди хъсан рахазва. Эхир лугьун за, балаяр, лагьана за, куь билбилар хьиз рахаз урус чӀалал, лезги чӀал чир хьана пис жедачир квез. Гьакъикъатдани чи яратмишзавай инсанарни сифте кьиле авайбурукай сад яз и чӀал хуьн патахъай, вилик тухун патахъай. Иллаки алай йис квез аквазва гзаф важиблу ихьтин мярекатар кьиле физва, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин 90 йис жезва, 20 асирдин гамер чи Дагъустан, лезги халкь вири дуьньядиз машгьур авур СтӀал Сулейманан 150 йис жезва, и конференцияни и мярекатдин сергьятра аваз кьиле тухузвайди. ГьакӀ хьайила, хъсан кӀвалах хьанва райцентрдал Нариман Шамсудинович кьиле аваз, вич рикӀ гузвай кас чӀалахъ, чи эдебиятдихъ, тарихдихъ. СтӀал Сулейманан парк килиг жедай гьалда авачир, гьам арадал хкана, им еке баркаллу кӀвалах я. За умудзава гьаваяр чими куьнихъ галаз гьана цадай цуькверзавай маса шейэрни жеда. Гьадахъ галаз сад хьиз гьанал СтӀал Сулейман бубадин гафар гьа кьилелай гьалтдай парк жедан, сквер жедан, вуч ятӀа, гьа кьилелай кхьена кӀанда. Жуван халкьдиз, жуван намусдиз вафалу жен лагьана гьадан гафар алаз. ГьакӀни гьа къенепата аялар къекъведай гьана парк гатфариз. Чка-чкадал бязи гьадан шииррин цӀарар гьахьтин таъсир ийидай хьана кӀанда. За чиз абур чна гележегда месэлаяр фикир гуда. Муькуь патахъай лагьайтӀа, яратмишзавай инсанар гзаф жезва, гьа са вахтунда чаз бажарагъар лап тӀимил ава. Шаирар 75, 80-дахъ агакьнава. Кхьинарни чна алахъзава, куьмек гуз алахъзава. Куьредин яра культура центрдихъ галаз чна, писателрин союздин лезгийрин, гьабуру жедай куьмекар гуз ятӀани, нукьсанар гьабур арадай акъудзавач, какатайвал ктаб акъудна ятӀа, арзу са шумуд ктаб автор лугьуз хуруз кьуд яз къекъвезва. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, чешне къачун кӀанда, инал Алаштан заз аквазвач, чи гьуьрметлу СтӀал Сулейманлай гуьгъуьниз кьвед лагьай кас яз тӀвар ганвай Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханович, Аллагьди хуьй вич, ингье аквазва гьада акъуднавай роман в стихах «Келентар», лекьрен мани ктабда ганвай. Има Дагъустандин литературада еке вакъиа я, неинки са лезгийрин. Гьана и йикъара, и мярекатдин виликни гьада цӀийи словарь туькӀуьрна, вири авачир абур хтун гьакӀни агакьарна. Чухсагъул, баркалла, ахьтин рухваяр мадни чи арада акъатуй. Гьадахъ галаз сад хьиз гьадан рангулат, муькуь мисалар ва мискӀалар рикӀ кузвай кас, гьахьтин бинедай гьахьтин инсанар чна виликни кутуна кӀанда, гьабуруз гьуьрметни хвена кӀанда тал дережайра. Чандин сагъвал гуз ийидай хьтин тарих самбар, гьелбетда, чухсагъул. Чухсагъул. Кьулан СтӀалрин Рагьим Халикован тӀварунихъ галай юкьван школадин лезги чӀаланни эдебиятдин муаллим Тагирова Маржанат Жарулаевна квез гаф гузва, буюр. Квез салам алейк, гьуьрметлу юлдашар. Квез къенин сувар виридаз мубарак хьуй, виридаз квез агалкьунар хьурай. Зи доклад СтӀал Сулейманакай я, СтӀал Сулейманан чӀалан девлетлувал ва гьабур чна школада гьикӀ ишлемишзаватӀа, гьадан чӀалакай чна гьикӀ менфят къачузватӀа, гьадал акъвазиз кӀанзава заз. Еке къизил хьиз акъатай накьвадай, вун акъатна лезги халкьдин арадай. Вун амач чахъ, гафар гьикьван агъур я, ви шиират и дуьньядиз машгьур я. Ви кар, ви тӀвар хуьз чун вири гьазур я, лезги Гомер, чи Сулейман СтӀалви. Сулеймана лагьайвал, ажеб дуьз лагьаначни Сулеймана, рикӀел аламачни Сулеймана гьикӀ лагьанайтӀа. И гафар чна, дидед чӀалан муаллимри, фад-фад тарсара ишлемишзава ва Сулейманан чӀалан девлетдикай менфят къачузва. Дугъриданни, шаир гзаф акьуллу, камаллу кас хьана, алачиз рахадачир. Адан гьар са гаф дерин мана-метлебдив ацӀанва. Абуру чӀехи шаирдин яратмишунрин асул мана-метлеб тешкилзава. Насигьатлу келима, кьетӀен гекъигун, яцӀалай гаф галачиз Сулейман ва адан яратмишунар чавай фикирдиз гъиз жезвач. Ихьтин келимаяр, камаллу насигьатар галачиз Сулейманакай Сулейман жедачир. Им адан яратмишунрин сифте лишан ва тафаватлувал я. Урусрин писатель Луговскоя лагьанай, адаз Сулейманан чӀалан девлетлувал акунай. Сулейманан шиир акьуллуди, гуьрчегди, гьамга хьиз нурлуди я. Сулеймана ашукьрин поэзияда анжах хъсан вуч аватӀа, лазим авайди вуч ятӀа къачуна, вичин мана-метлебдиз дерин шиирра вичиз герек акурвал ишлемишна. Къелемни карандаш гвачиз кӀвалахзавай ада хуралай, куьрелди, гуьзел, амма кьинятлу чӀалалди виридалайни лазим, важиблу фикирар саки афоризмайриз хас тирвал теснифна. Афоризмайриз хас чӀал хьун им Сулейманан шииратдин кьилин лишанрикай сад я. Ада ихьтин эсерлу келимаяр, мягькем ибараяр, мисалар вичин иллаки сатирадин чӀалара ишлемишзава. Дуст я лугьуз куьгьне душман кьамир, ви рикӀ шад жедай туш. Ахмакьвилик квай азарар чир тахьун я хийир-зарар. Гьар гьи касдиз нагагь чирвал хьайитӀа, жеч са зарар-завал. Ихьтин акьуллу келимаяр тур шаир чи рикӀяй са чӀавузни акъатдач. Абур чи мецел гьамиша жеда. Урусрин шаир Пастернака лагьайвал, Сулейман риваятриз элкъведа. Шаирдин яратмишунра гьалтзавай кьетӀен мана-метлеб квай, къаб алаз, айгьамдалди лагьайвал, эсерлу келимаяр ва мягькем ибараяр чна чи чӀала ишлемишна ва раиж авуна кӀанда. Намус квай бермек, гардан кӀир жедай туш, мецик квал ква, тамуз якӀ я, ван хьуй тараз, гекъигунар, айгьамар, чина гьая амачиз угъраш хьана, аршдик тӀуб кя жедайди туш, ришвет къачуналди гардан яцӀу жедай туш. Мисалар, мисала, кьве кӀвачел къекъведай лам, яд гуналди кьуру затӀ эцӀи жедай туш, масадаз фу регъуьнун хъсан туш. Сулейман мад тахьай хьтин шаир я. Николай Тихонова лагьайвал, ада Сулейманан хцивал анжах Маяковскийдив гекъигиз жедайди лагьанай. Гьикьван чна Сулейманан ирс дериндай чирайтӀа, гьакьван чакай акьулдиз дерин, къуватлу инсанар жеда. А ирс чна къвезвай несилрал агакьарна кӀанда. Шаирдин ирс эбеди я. ГьикӀ хьи, Эминалай гуьгъуьниз Сулеймана чаз чан алай художественный рангаралди, такьатралди девлетлу хайи лезги чӀал багъишна. Халкь амай кьван чӀал, чӀал амай кьван шаирни рекьидач. Шаирди вичин девирдиз къимет гун, ам исятдан девирдиз дуьз, керчек къимет гун я. Винелай чеб хъсан къалуриз, гьакъикъатда писвал ийиз алахъзавай къучийрикай хуьн герек тирди лугьузва Сулеймана. Ада гьакӀни нубатсуз вилик экечӀна, алахъ тийидай кардив эгечӀдайбурузни тарс гузва, инсанриз дуьз рекье хьун меслят къалурзава. Чун Сулейман бубадин тарсариз гьамиша вафалу жеда. Иблисдиз къунши жедалди, пис кардиз къарши жедалди, келлегуьз къучи жедалди, дугъри факъирвал хъсан я. Халис шаир булах хьиз я. Сулейманан булах садрани кьурадач. Адан илгьамдин булах Лезгистандин, вири Дагъустандин дамах я. Агьед Агъаева лагьанай: Сулейманан гъавурда акьун патал адан шиирар гьакӀ кӀелун тӀимил я. Адан гьар са цӀарцӀин далудихъни вуч галатӀа, и ва я маса гаф вучиз ишлемишнаватӀа чир хьун чарасуз я. Сулейманан шиирар чи халкьдин гъиле, рикӀе, меце авай жанлу яракь хьиз я. Шумуд ахмакь гъавурда тан, шумуд айгьамдалди гатан, кӀан хьуналди филдин гардан сикӀрен хьиз шуькӀуь жедай туш. Сулейманан руьгь халкьдихъ гала, чахъ гала. Адан акьулдин келимаяр чи мецел гьамиша жеда, чна чи кӀвалахда ишлемишда. Абур чна аялар тербияламишзавай, абуруз дуьз рехъ къалурзавай яракьдиз элкъведа. Чун Сулейманахъ галаз, адан хиялрихъ галаз, фикиррихъ галаз сад я. Ажузвална такуй садни вилериз, хулдан хьиз хьухь къилав гана гъилериз. Хаин вуч кас ятӀа, уях хьана чун, къарагъ, шаир, ви далудихъ гала чун. Чи садвал чна садрани квадардач. Сагърай, чухсагъул. ТӀалабда сегьнедиз экъечӀун Чуьхвер хуьруьн юкьван школада 11 лагьай классда кӀелзавай Гасанова Марьям. Гасанова Марьям, буюр. Чан сагърай куьн, заз ихьтин дидедин чӀалариз бахшнавай чӀехи конференциядал гаф гунай. Жуван ихтилат заз жува хайи чӀалаз бахшнавай гафарилай башламишиз кӀанзава. Чара чилел садрани ваз кӀвал жедач, маса чӀалак ваз дидедин чӀал жедач. Дугъриданни, ватан, диде, чӀал садрани маса гафарал эвез жедайбур туш. Гьар са инсандиз вичин хайи чӀал дуьньядин вири девлетрилай багьа хьана кӀанда. Юкъандивай авайвал лагьайтӀа, лезги чӀалак лезги гафар аваз маса чӀаларин гафар акахьзава. И кӀвалахди зи рикӀел дерин хер ийизва. Мектебра гзаф аялар хуьре аватӀани урус чӀалал рахазва ва и кардал гзаф дамахзава. Зи фикирдал, им лап рикӀивай эхди жедай кӀвалах я. Жув лезги яз лезги чӀал чир тахьун еке айиб авай кӀвалах я. Ина аялрин са тахсирни авайди туш. Диде-бубайриз чпин веледриз хъсандаказ урус чӀалал рахаз чир хьана кӀанзава. Гьавиляй гъвечӀи чӀавалай башламишна абурухъ галаз хайи чӀалал рахазвач. Гьелбетда, ихьтин кӀвалахар зи вилериз юкъандивай мукьвал-мукьвал аквазва. Гьа икӀ аялар лезги чӀал чин тийиз амукьзава. Гьихьтин кӀвалах жезва кьван? Хайи чӀал чин тийизвай кас халкьдизни чарад яз амукьзава ва гьакӀа маса миллетдин инсанрин арадани жуванбурук акатзавач. Белки за хци гафар лугьузва, белки гзаф инсанар захъ галаз рази туш жеди, амма ибур лап мукьвал-мукьвал зи кьилиз къвезвай фикирар я. Аялриз гъвечӀи чӀавалай жуван хайи дидедин чӀал ширинарна кӀанда. Аялар гьихьтинбур я кьван? Абуру чпин диде-бубайрин кьатӀунар лап дериндай гьиссзавайди я. Лап гъвечӀи аялриз лагьайтӀа, лезги чӀалал генани гзаф мультфильмаяр акъудна кӀанда. Школьникар патал интернетдиз, месела, ютубдиз лезги чӀалан грамматика, лезги чӀал чирдай видеояр ва передачаяр акъуднайтӀа хъсан тир. Ва гьакӀани гьар са инсанди, гьар са лезгиди вичин рахунрал зегьмет чӀугуна кӀанда, маса чӀалай къачунвай гафар ишлемиш тийиз алахъна кӀанда. Лезги чӀалан михьивал, девлетлувал ва дережа хвена кӀанда. Гьакъикъатда чахъ, лезги халкьдихъ, гьихьтин тарихдин девлетар, эдебият ва меденият, гьихьтин тӀвар-ван авай шаирар ва писателар ава. Дугъриданни, и девлетар асирдай асирдиз чи несилрив агакьарун гьар са лезгидин буржи я. Гьар са лезгидин уьмуьрдин кьилин манайрикай сад хайи халкьдин культура генани вилик кутун хьана кӀанда. Исятда заз жуван хайи дидед чӀалаз теснифнавай шиир кӀелиз кӀанзава. Зун лезги я, зак лезгидин иви ква. Лезги чӀал заз девлетрилай багьа я. Мус хьайтӀани къизгъинди зи рикӀи ква, къе хайи чӀал гзафбуруз чара я. Дидедин чӀал дарман я вун зи чандиз, рекьидалди зи рикӀелай алатдач. Къурбанд хьурай уьмуьр ширин ватандиз, хайи чӀал зи рикӀяй садран акъатдач. Лезги чӀалахъ девлет гала тарихдин, асирралди мичӀи-гъарай душманар. Сесер хци гала лезги шаиррин, бажарагъдал чил машгьурай инсанар. Бес вучиз чӀал чара я юкъандивай, чи несилриз дидедин сес чизамач. ЧӀал чин тийир кас къакъатда халкьдивай, гзафбуру гьайиф и кар гьиссзавач. Сес амачиз секин хьайла, нуькӀ билбил яз амукьдани, ваз лезги чӀал чир тахьайла, вун лезги яз амукьдани. Агалкьунар хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школадин Загирова Эльмира Загировнадиз чна гаф гун хъийизва. Буюр, Эльмира Загировна. Чи чӀал хуьнин рекье зегьмет чӀугвазвай регьберрихъ чандин сагъвал хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Гъилевай йис юбилейрин йис я. Абурукай лап кьетӀенди вири халкьди къейд авун лазим тир, авуниз лайихлу чӀехи камалэгьли, Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 150 тамам хьун я. И йисуз райондин шаирдин тӀвар гайидалай инихъ 50 йис. Сулейман-Стальский райондин вичини 90 йис тамам жезва. Гьелбетда, и важиблу вакъиаяр чи районда кьетӀен тешкиллувилин гьалара, хъсан гьазурвилер аваз къейдда. Алай вахтунда гьар са миллетди вичин тарих, чӀал, меденият, эдебият лап дериндай веревирд авуна, якъин чилиз алахъзава. Лезги чӀалакай, адан тарихдикай алимри, шаирри, писателри хейлин ахтармишунар авунва ва чал абур агакьариз алахънава. Амма анализ авурла, чаз аквазвайвал, и карда жавабрилай суалар гзаф жезва. Вучиз йис-йисандавай чӀал хуьнин месэлаяр къвердавай кьилиз акъудиз четин жезва? Вучиз мектебра дидед чӀалан сятер тӀимил жезва? Суалар гзаф ава. Эгер алай девирди чи вилик ихьтин суалар эцигзаватӀа, абуруз жавабарни гана кӀанда. И кар кьиле фин патал сифтени-сифте чи машгьур алимар, общественный деятелар, чӀехи карчивилин рекье авай ксар вилик жергейра хьана кӀанда. Къе зазни винидихъ ганвай гафар анамишна, жуван са бязи фикирар лугьуз кӀанзава. Чаз эхиримжи вахтара вакъиайри къалурзавайвал, алай девирда ва гележегда кьилинди вири рекьерай чалишмишвилер авуна, лезги чӀал халкьдин арада хуьн ва мадни кьакьан дережадиз хкажун я. Иллаки акьалтзавай несил патал. Чна, школадин муаллимри, и кар вилик фин патал чавай жедай зегьметни чӀугвазва. Чи аялриз лезги чӀалан къадир чир хьун патал школайра гьар жуьре мярекатар тухузва. Лезги фольклор, тарих, адетар чирун патал туькӀуьрна сегьнеламишнавай тамашаяр, конкурсар, олимпиадаяр ва масабур. Гьелбетда, и крарин акьалтзавай несилдиз ватанпересвилин тербия гун патал еке чка кьазва. Лезги чӀалаз гьуьрмет авун патал, ам дериндай гьисс авун, анжах чна винидихъ къалурнавай тешкиллувилин кӀвалахрилай аслу туш, абурухъ галаз сад хьиз, чал агакьнавай тарихдин материальный ирсни хвена кӀанда ва ам акьалтзавай несилдиз ашкара авун патал датӀана зегьмет чӀугун лазим я. Аквазвайвал, и кар алай аямдин диде-бубайрилайни аслу я. Аялдиз кьепӀинин чӀал чирзавайди диде я эхир. Дидедин чӀал гваз аял мектебдизни къвезва. Чна, школадин муаллимри, аялди гваз атӀай чӀал жезмай кьван гегьеншариз, жезмай кьван михьи ийиз алахъзава. Алай вахтунда цӀийи программайрин истемишунар екебур я. Лезги чӀалан сятер иллаки гъвечӀи классра лап тӀимилар ава. Идаз килигна муаллимдивай программада тӀалабнавай истемишунар, гьелбетда, кьилиз акъудизни жезвач. Нетижа яз вад лагьай классдиз чаз лезги чӀалай зайиф чирвилер авай аялар къведа. Ина я муаллимдин тахсирни жезвач, я аялдинни. И дегишвилер фикирда кьуна, заз чиз, вад, кӀуьд лагьай, 10, 11 лагьай классар патал цӀийи программаяр, ктабар ва гьа икӀ акъваз туькӀуьрна кӀанда. Гьелбетда, и кӀвалах вилик фин патал чаз куьмекдин цӀийи методический литературани герек я. Гзаф вахтара жуван фикир дериндай лугьун патал са лезги гафаралди рахаз жедач, мажбур жезва жуван суьгьбетда маса чӀаларай къачунвай гафар ишлемишуниз. Им вири дуьньяда, вири чӀалара авай къайда я. Зи фикирдалди, эгер къайда хвена, маса чӀаларин гафарни ишлемишайтӀа, адакай зарар жедач. Са бязи авторри лезги чӀал михьи хуьда лугьуз архаизмариз элкъвенвай гафар я диалектизмар ишлемишиз алахъзава. Нетижада кӀелзавай аял ва муаллимни гъавурда акьазвач, и гзаф вахтара баянарни чаз ктабра жагъизвач. Эхирдай заз ихьтин фикир къейд ийиз кӀанзава. Гьелбетда, лезги чӀал хуьн патал ва гележегда чи уьмуьр адан дережада хкажун патал тухвана кӀанзавай кӀвалахрин къайдаяр мадни гзаф авайди са шакни авач. И кӀвалахдиз чаз еке куьмек Имам Низамудинович Яралиева тешкилнавай Умуд фондуникай ава. Райондин администрациядин кьиле Нариман Шамсудинович аваз, райондин образованидин управлениеди кӀвалахар вилик тухуниз чаз еке куьмек гузва. И докладда вири месэлаяр санал гьялун жедач, гьелбетда. Гьаниз килигна и докладдин метлебни ам я хьи, авай вири къайдаяр санал алакъада аваз кьиле тухвана, лезги чӀал хуьн, адан метлеб, дережа хкажна, къвезмай несилрихъ агакьарун. Чухсагъул, чухсагъул. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда са кьадар ачух тарсар, мярекатар, акъажунар кьиле фенва. Тежриба авай, агалкьунар хьайи и мярекатриз, муаллимриз, маса пешекарриз лайихлу савкьватар гуз гьазур я. И кӀвалах тухун патал чна СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовавай тӀалабда пишкешар агакьарун. Гьуьрметлу юлдашар, заз гьакӀни инал экъечӀна кӀанзава чи гьуьрметлу, мергьяметлу фонд Умуддин кьилин векил Велиев Савин Мирзоевич. Буюр. Жигерова Жамиля Гажимирзоевна, районда кьиле фейи виридалайни хъсан лезги чӀалан муаллим конкурсдин гъалибчи. Буюр. Ферзалиева Мадина Шехзадаевна, и конкурсдин кьвед лагьай чкадиз лайих хьайи Агъа СтӀалрин юкьван школадин муаллим. Султанахмедова Тамила Музафудиновна, Вини СтӀалрин юкьван школадин муаллим, конкурсда Султанахмедова Тамила Музафудиновна, районда кьиле фейи виридалайни хъсан чӀалан муаллим конкурсда пуд лагьай чка. Кургъалиева Тамила Багаудиновна, виридалайни хъсан видео тарс, СтӀал Сулейманан яратмишунриз талукьарнавай. Агъа СтӀалрин Къазмайрин аялрин бахчадин тербиячи. Видео тарс, СтӀал Сулейманан яратмишунриз талукьарнавай. Аялрин бахча, Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин. Темирханова Эмилия Жабраиловна. Виридалай хъсан видеоурок, СтӀал Сулейманан яратмишунриз талукьарнавай. Тербиячи, Кьулан СтӀалрин аялрин бахча. Межидова Гуьзел Алиевна. Республикада кьиле фейи конкурсдин кьвед лагьай чкадиз лайихлу хьанва виридалайни хъсан дидед чӀаларин кабинет конкурсда. Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школа. Пишкеш къизилдин сят. Пирмагомедова Эмилия. Вини СтӀалрин юкьван школадин 11 лагьай классда кӀелзавай, районда кьиле фейи виридалайни хъсан кӀелунин конкурсдин гъалибчи. Пирмагомедова Эмилия. Муталибова Минаят Абдулашимовна, Вини СтӀалрин юкьван школадин муаллим. Виридалайни хъсан шиирар кӀелзавай конкурсдин гъалибчи гьазурайдай. Муталибова Минаят Абдулашимовна. Инаят Абдулашимова командировкада ава, заз чиз. Виридалайни хъсан чӀалар чирун, чӀалар гегьеншарун, чи районда фейи школайрин арада гъалибчивал къачунва Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школади. Виридалайни хъсан чӀалар чириз ахтармишзавай школа СтӀал Сулейман тӀварунихъ галай районда. Агъа СтӀалрин Къазмайрин школа. Чухсагъул квез. Гаф гузва гьуьрметлу Велиев Савин Мирзоевичаз. Гьуьрметлу юлдашар, за квез зи патай ва Умуд фондунин патай Имам Замдинчан и къенин мярекат рикӀин сидкьидай мубарак ийизва. Чун инал кӀватӀ хьанвайбур вири чи чӀал хуьзвай, чӀалан къадир авай, чӀал гегьеншарзавай ксар я, чаз маса заман авай туш, чи виридалайни еке метлеб гьам я. Чизвайвал, адет хьанвайвал, Имам Замдинчан мергьеметлувилин фондуни чи районда вири хилера вичин зурба пай кутазва. Гьам спорт, гьам халкьдин дуланажагъ, чи тарих, меденият, чӀал. Има уже адет хьанвайвал, къе чна мад са сеферда Имам Замдинчан фондуна, Умуд фондуна гузва шикешар ва грамотаяр. И сефердани а фондуни чара авунва грамотаяр гун патал, пишкешар гун патал 130 агъзур манат пул. Чаз инал аквазвайвал, тухванва школайра конкурсар, ачух тарсар, кьунва нетижаяр, гьа нетижайрин бинедаллаз исятда куьне ихтияр це, за и чи гъалибчийриз грамотаяр ва пулдин пишкешар гуда. Школадин лезги чӀалан муаллим Жигерова Жамилия Гьажимирзоевна, акьалтзавай несилдиз дерин чирвилер ва тербия гунин, лезги чӀал хуьнин, адан дережа хкажунин карда къазанмишнавай агалкьунрай дидед чӀалан лап хъсан муаллим 2019 республикадин акъажунра райондин дережада гъалиб хьунай ва вири дуьньядин хайи чӀаларин йикъахъ галаз алакъалу яз. Ферзилаева Мадина, Агъа СтӀалрин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим. Султанахмедова Тамила. Куруглиева Тамила, Чубарук тӀвар алай аялрин бахчадин тербиячи. Темирханова Эмилия, Кьулан СтӀалрин аялрин бахчадин тербиячи. Ферзилаева Мадина, Агъа СтӀалрин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим. Султанахмедова Тамила. Чубарук тӀвар алай аялрин бахчадин тербиячи. Темирханова Эмилия, Кьулан СтӀалрин аялрин бахчадин тербиячи. Магомедханова. Къейдзава Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школа. Гьуьрметлу юлдашар, гъалибчияр, квез мубарак хьуй къенин агалкьунар, квез гьамиша агалкьунар, гьамиша гъалибвилер хьурай. Чи вири халкьдиз хъсан бахтар ачух хьана, чун вилик фидай йикъар чаз аквада, чун умудлу я. Сагъ хьурай куьн. Чухсагъул муаллимриз кӀанзава, вири муаллимрин патай савкьватар къачур. Мергьяметлувилин фонд Умуд, чи СтӀал Сулейман тӀварунихъ галай администрациядиз ва управление образованиядиз. Гьуьрметлу юлдашар, яратмишунрин интеллигенциядиз, вири муаллимриз эвер гун чна виридал квел агакьарда. КӀвалах пакани давам хъижезва, квез чизва, куьне куь фикирар къалурда. Заз исятда вири атанвай мугьманриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьуьрметлу муаллимар, квехъ сагъвал, агалкьунар хьурай. Чна концертдин программа башламишзава. Буюр, яб акала.